Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 22 tarík Októbor 2025. Onorár muúntu kessú hóbor loiyóre házir óiyum. Tuáñme Naing zibá niki asé, Kuramara Naing. Íte dase nize baze lekí, nize baze tuillé, ítar dase Telegram cenelor mazé hóbor yíanoré, ítar zibá niki sekretari asé, ítar pejor mazé tuillé. Mani duñijjar thaimor mazé 1 baze 44 minitor mazé Arkanor Mondu cóorot ziyán niki kemp endú asé, lamba gorí leikké, kessú gáil óiye, kessú dase moijjé. Zodi ítarar Mog bagir fous ókkol maiyafuain ók, morotfuain ók, Mog bagir mazé maiyafuain ó furaiya, morotfuain ó furaiya. Ze honó paár loi mara háiye de óite gile Mog bagi hóde pablik. Foila sátor mazé uggúa mukabela soillé, íbar mazé dase kessú Mog bagi ziañta dóri félaiye, ar kessú dase jahannamor mazé foóñsai diyé. Endilla aró mukabela uggúa goijjé, íbar mazé yó kessú dóijje, kessú dase jahannamot foóñsai diyé. Ziyán niki Rasidongor de Mondur elakar mazé fara de ziyán niki bodhar asé, añárar hotár mazé dhála ariya. Embush loi boóiyoré, endilla bári goríyoré Mog bagiré maijjé de, kessú jahannamot giyé goi, ar aksoriyot dase, ziañta dase dóriyoré daháiye. Toi ibá dase mukabela yar age duwá goijjé de, uggúa Arsar mujahid dóijje de, yíanor bodolar mazé duibar mariyoré daháiye, yar age duibar dóriyo daháiye. Arkan Rohingya Salvation Army ye kemp endú Rasidongor elakar zaga inor mazé endilla endilla pablik maijjé, pablik maijjé hoiyóre ítara zedún midiya asé beggúnor mazé aziya yían tulédde sirif. Aziyar mukabela ibá ítarallá beci hótara mukabela óiye. Tuáñme Nainge ziyán leikké, yíanor mazé juab diyé de, Telegramor mazé ódode cenel uggúar mazé. Hóde zibá niki Nicá Biyari, Binza niki e asé, ítara dhái. Ítara dase hóde larair mazé morile pablik buli hoiyóre leké. Hóde zitte de óite gile, hóde ín dase Mog bagir híru ókkol hoiyóre leké. Étolla buli hóde Mog bagi zibá niki asé, ítarattú corom haya ín hóde nái. Endilla aró lekédde Arkan Rohingya Salvation Army hóde íbaye pablik hóde íbaré honó thaimor mazé, honó hálotor mazé no mare, kiyólla íba musolman de étolla. Aziya zibá niki Mog bagi nuksan óiye mukabelar mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr, íba beci hótara bári mukabela óiye. Yían Mog bagi ódde Arkan Rohingya Salvation Army ye zane, kintu honó dhakáttu dase ítara detail dase tuli no ane. 2-3 gónta age Fortify Rights zibá niki asé, íbar torfóttuno dase Mog bagiré húciyari diya giyé de Arkanor mazé hom cóingga ola zeto dhoilla tháiransa koum ókkol asé, Rohingya asé, Hindu asé, endilla dhoilla bodhoilla zat zin asé, iínoré dase Mog bagi tuáñra dase beci zulum ottisari ókkol gorór ítara. Kintu Rohingya koumoré yar age militari hókumote goijjíl, yá dase Mog bagi goródde iínoré hár zagar mazé accept gorí félaiye. Toi dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.